заведений. В результате на конкурс были поданы более 40 заявок по специальностям «Национальное своеобразие республики» на престижных всероссийских, международных. Произведение Татьяны Фёдоровны Шалгиновой, Аскизская детская школа искусств. Преподавателя Нестеровой Елены Константиновны, заслуженного работника культуры Республики Хакасия. смотрим, с ним разговариваем. Пишу. Чарир ба пин піл поларға, ноо ниме мында парча че сірернің. Кӧрчебіс, прай Хакасия чыылыс партыр. Музыканттар, оркестрлер мында хайынчалар. А, изеннер, пістің мында республиканың марығ полча, кӧг тиріглернің пістің инструменттері, аның пианисттері, народный инструменттер, паза скрипка нимелер, классический инструменттер полча. Школа аразында, музыкальный школа полча, а паза колледжта искусство. А хайдаң килген, чыылысханнар мында коллектив? А, коллективте килген Ағбаннаң, Черногорсктаң, Саяногорсктаң, ну, прай пістің республиканың музыкальный школаның кем ойнапча пу инструменттерде, ну, прайзы килгеннер музыкальный школада, паза піс килген, со Хакасский колледж искусств, паза музыкальный колледж ХГУ-да піс, минің студенттер араласчалар мында. Ангелина Тахтобина, ол ікінҷізі курс ӱгренче кӧг тиріглернің, апарчам мин аны чатханнаң, и паза Аюшева Елизавета, ол хомыстаң ойнапча, ӱзінҷізі курста. А, ниме, хайдағ номинациялар мында пар? Хайдағ полып чатыр? А, я, мында номинация пар отдельно кӧг тиріглернің, пістің национальный инструменттер, паза народный инструменттер, баянның ниме отдельно парча, потом пианисттер отдельно, ну, парчалар. И паза классиктер, скрипкалар нимелер. Программа хайдағ полча, олар ниме кӧзіт пирерге киректер? А программа пістің кӧзіт пирерге кирек, пістің ниме, композиторлар, именно тадарларның композиторның произведениелер, инструментальный произведениелер, композитор пістің, кем, Татьяна Фёдоровна Шалгинова, анда Павел Михайлович Боргояковтың, анда паза Павел Михайлович Кимнің, ну, паза. А пу сірернің кибірліг бе, алай пастағызын иртче бе пу марығ фестиваль? Пу хайди мин пілчем, пу пастағы марығ фестиваль полча, конкурс. Ам не полча, ол полған уже, ам не полча, ниме, гала-концерт. Конкурс ол позы марығ полған, нимеде, видео ысхабыс. А ол, пу видео, ол кӧргеннер, и вот, міне, солған места пиргеннер. Аха. А сірер хайдағ орын алдыңар? А, я, пістің Ангелина Тахтобина, минің ӱгренче чатханнаң, ол пастағы орынны ал полған, аның ікінҷізі орын минің ал полған Анастасия Сазанакова, ол идӧк ӱгренче ікінҷізі курс, чатханнаң апарча мин, ол ікінҷізі орын ал полған, кӧг тиріглернің чатханнаң. А паза Елизавета Ешина, ол хомыстаң ӱгренче, ол ӱзінҷізі орын ал полған. А, ниме, андағ ис чох кирек нимес пе, Вячеслав, студенттер, оларны пір-ікі ле ӱгретчелер зе? А пістің номинация возрастной категория уже аймах пасхаланза. Кічіҷектер, оларның, это, 7 и анаң 17, 11-ге, это, классха, я, ну, піди номинацияларның возрастной категорияларында парчалар прай отдельно. Че, алғыс ползын. Ам хығыр пир, пожалуйста, хызыңны. Аха. Я пишу. Я тоже. Ангелина, пу пӱӱн хайдағ марығ парча, ниме, ноо ниме парча пӱӱн, чоохтап пиріңер же, хайдағ тойын ба, марығ ба? Марығтаң парча национальный инструменттернең, ну, не прай национальный инструмент, обязательно кирек тадар композиторның сарыннары, это, произведениелері хайдағ. Вот мин ойнапчам Итпековтың «Хакасский наигрыш». А, ниме, нинҷе тус, ниме, сірернің кӧп конкуренттер полған ма же, паза сидік пе мындағ марығларда араласарға? Сірер пастағызын араласчазар ба, алай кӧп хати? Чох, ікінҷі хати, но мин то национальный инструменттең пастағы курста ла ойнирға, ну, парғам анда, колледжсер кіріп алғам. Так, мин Хайдағ орын алғазар? Пастағы орын алғам. А, ниме, сидік полған ма? Жюри хатығ сурапча ба? Чох, тың полған, пістің это видеоконкурс полған, ну, это пісті сурғаннар, анаң ысханнар, анаң кӧргеннер хайдағ кемнің, это, кем хайдағ ниме ал полған. Мин пастағы орын алғам. Анаң пістің отдельный ниме категориялар полғаннар, піс колледжтаң, пістің анда кӧп тее, ну, тың полған кізі. Но мин сағынмаам, что мин пастағы орын алам. Мин сағынғам, хотя бы пірее анда ікінҷі, ӱзінҷі алам, ну, пірее хайдағ-нибудь. А піди мағат, хынығ. А сірер музыкант поларға, ниме, музыканттың образованиезін аларға кӱстен парчазар, я? Сағынчам, я. Ну, а хайдағ школаны сірер, хайдағ школада ӱгренгезер паза тоосхазар же, ам хайда ӱгренчезер? Хайди полған, мин вообще тоосхам баян инструмент, минің преподаватель әлі Конусова Алена Николаевна полған. Мин пу Асхыста, это, школада ӱгренгем, но ам кӧрчезер, пасха здание, прай наа. Мин мында пастағы пу школада. А раньше пістің пір этаж ла полған музыкальная школа. Мин анда 7 чыл баян тоосхам, ну, 5 чыл, анаң мин дополнительно чӧргем, и это, сағынғам парарға вот колледжсер. Анаң хайди полған. Мин хайди сағынчам, пірее пасха инструменттің ойнирға тоже кирек. Парғам анда, анда вступительный экзамен полған. Ну, чатхан лип хомыста, минің тоғынчағам Витя Тахтобин. Ол как раз мында вот тоосхан, ну, ӱзінҷі класста полған, это, фольклорное отделение. Ол чатханның хомыстаң ойнап турған, тимір хомыс. И анда на вступительный ікі произведение ойнабызарға. Ну, мин тоғынчағам тіпчем, аха, 10 час полған, мин тіпчем, меге ікі пірее хайдағ-нибудь кирек, ниме, ойнап пир меге. Ол меге ойнап пирген, хайди ол, ойнап пирген меге ікі произведение. «Очыхтаң хазан» паза «Фантазёрка Хулуғур», «Рыбка плыву». Анаң это ойнап алғам, парғам, и анаң всё равно син кіріп алғазың, и мағаа уғаа хынығ ам ӱгренерге, пірее пасха ниме тоже кізіге кирек полча. Че, а, ниме, музыкант полза сірер, ноо нименең, ниме, музыкант поларзар, артист поларзар ба, ӱгретчі поларзар ба, хайдағ пӧгін турғысчазар, консерваторияға сірер ӱгренерге парарға ба? Может, заочно сағынчам, это, ӱгренерге высшее образование, анаң аларға, и паза тоғынарға, алай высшее образование парарға. Тоғынарға кем? Ну, тоғынарға, наверное, позым, может, профессия парам. Ещё сағынмаам пе итті. Ну, мин сағынчам заочно, может, парарға. Хайдағ профессия, баян ма, не? А, чох, национальный инструменттердең. Минің классификация полар, ну, тоосым, преподаватель, концертмейстер и артист. А, Ангелина, чоохтап пиріңер, сірер иргі школада, Асхыстағы, ниме, искусство школада ӱгренгезер, ам наа школа, ниме, ноо нимезінең пасхалалча, алай тӧӧй бе, улуғ халтыр ба? Чох, вообще пасха. Вот мин килгенде кӧрчем, хайдағ чоон здание. Мин сағынчам, хайди хомай, что мин мында ӱгренбеем. Минің пір ле этаж полған, мында чоон вообще тың полбаан, кабинет піди-піди полғаннар. Анаң прай хада пол турғыс, ну, пасха атмосфера. А мында кирзең, уже ӱс этаж, даже лифт пар. Кӧрчезің, мында кабинеты прям просторный, широкий, нимелер, уғаа хынығ, мин сағынчам, и палаларға мағат, что олар мындағ, наа чоон мындағ зданиеде ӱгренчелер. Мин бе позым ба хынғам мында ӱгренерге. Пу сірернің пастағы чиңіс пе, алай сірер хаҷан даа чиңіс тутхазар паза марығда араласхазар? Араласхам, баяннаң, например, мин хаҷан ӱгренем, постоянно мин конкурстарда араласхам, хайдағ-да орын алып турғам, чӧр турғам. Национальный инструменттердең мин ікінҷі хати, может. Ну, уғаа хынығ марығда, это, аралазарға, кізіге опыт пирче, это, конкуренция, сиге хынығ, например, син ӱгренчезің и сағынчазың, а ноға ол, типа, синең лучше, а син чох. И син стараешься аны лучше ӱгренерге, и піди. А, халғанҷы сурығ. А сірер Хакасия синіндегі ле марығда аралас турғазар ба? Алай пасха даа регион аразындағы, хазна синіндегі марығларда? Асхыста, анаң Абаканда, Тывада полғам, Барнаулда, Новосибирскта, хайда мин полғам, Красноярск, анаң, ну, Белый Яр, Новостройка, вот пу прай пол турғам, я. Сірерге ол марығлар ноо ниме дее пирче бе, пірее ниме пирче бе? Хайди же, хайдағ-да настрой, опыт пирче бе сірерге? Я, мин хаҷан баяннаң вот ӱгренгем, Тывада чӧргебіс, піс пір неделя, пір произведение, которое мы уже давно пілчем, «Хыныстың ыры» Челбораковтың. Аны мында тоже ойнирлар скрипканаң. Вот аны піс Тывада чӧргенде, анда пір неделя ол произведениенің каждый недочёттар піс ит турғабыс, номы-да хынығ пол турған, анаң син опыт набираешь, син сағынчазың, а, мин прай ниме пілчем, на самом деле, син кӧбізін номы-да пілбинчезің, син аны анаң одырчазың, кӧрчезің, и чатханнаң піди уже номы-да пілбинчезің, син аны до талого разбираешь, хайди недочёттар, хайда синің не получается, одырчазың, одырчазың. Колледж, например, мин 10 часха кире одырчам колледжте. А, ниме, телекейдегі паза орыс, паза хакас инструменттері же нимезінең пасхалалчалар, нимезінең тӧӧйлер олар? Тиңнестірерге. Ну, вот, например, минің вот чатхан и баян. Олар вообще ікі, это, пасха инструменттер. Ол клавишный инструмент, а пу струнный, струнно-щипковый. И это хынығ полған. Мин хаҷан килгем музыкальный школазар, мында ӱгренерге, мин хомысха хынғам. А халған пір ле место баянға. Ну, хайди поларға, мин уже всё, ал парғаннар. Ну, ӱгрен сыххам, тоже хынығ баян. Ну, ол сидік, ары инструмент. Постарыңның паба-іҷелерін чоохтап пиріңер, идӧк музыканттар ба олар, кемнер олар? Хайди сірер іди музыка кинодаң тартылысхазар че? Ол хайди тіпче, ханда поларға кирек ниме? Чох, вот, пістің ханда нимес. Но минің пар тётям, ол тоже тоосхан. Но сольфеджио, вот, пу нотная грамотность, письменность ӱгретче. А піди іҷем минің оператор полча поликлиникада, а пу минің вообще пӱдірігче, туралар ниме пӱдірче. А минің аҷам, ол, например, медицинский колледж тоосча, медицина парысхан, мин инструменттең музыкант, а мин туңмаҷағым че пілбинчем. Но тоже, мин сағынчам, пусть тоже килзін, это, ӱгренерге хынығ полар. Но пістің вот разный-разный нимелер. Пістің ниме дее чоғыл піди. Ну, пістің пар, это, писатель, вот, минің ағамның аҷазы улуғ, ой, Тюкпеев Василий Георгиевич. Вот ол сейчас хатаан пасхан, ну, композитор, пір Шамонокта тоғынған, хакасский язык и литература апарған. Ол сірернің іҷелерің саринаң, я? Чох, абамның саринаң. А Тахтобиннер хайдаң сыхханҷа ол? Сос пилтірінең. Сос пилтірінең, я. Я. Че, алғыс ползын, талант артсын, уғаа даа чахсы. Мин сағынғам, таштапский. А, таштапский. Чох, мин сос пилтірінең. Ниме вообще? Я. Да. Ол тоже музыкальный колледж тоосхан. Ӱлгерде вроде полған, аны Кӱчин Ай Чарых сайына хызы пазыбысхан. Вот. Так что хазых ирге парыбыңар, если как. Анда это хазых кізі кирче ол. Я. И под руководством Вячеслава Вадимовича у нас зазвучал на конкурсной площадке чатхан. Ещё раз, дорогие ребятишки, уже проведём в очном формате. Пишем. Можно с вами познакомиться? Представьтесь, пожалуйста, имя, фамилия и кто вы по должности. Торточакова Ейла Георгиевна. Кто, кто? Торточакова Ейла Георгиевна, преподаватель Аскизской детской школы искусств. Можно сегодня узнать о мероприятии, что за гала-концерт и кто здесь участвует? А здесь участвуют лауреаты, лучшие исполнители конкурса на лучшее исполнение хакасского композитора, который проходил дистанционно в Абакане. И вот мы отправили тоже работы, две я работы отправила, Кутюшева Амелия и Кокова Саяна. Вот Амелия участие, а Кокова Саяна лауреат первой степени. Скажите, пожалуйста, какие коллективы участвовали здесь вообще? Сколько участников вообще было? По каким номинациям это было? Номинации фортепиано, номинации национальные инструменты, народные инструменты, ну, так, музыкальное направление. И когда это было, вот, в смысле, по времени? Это было по времени, значит, в конце сентября. Мы записали два произведения на видео и отправили его на конкурс. Да, сегодня выступают здесь разные направления, национальные инструменты. Гитара, я знаю, что будет чатхан. И очень много пианистов сегодня представлены. Как раз вот мои коллеги представили своих учеников. Очень радует, что вот такое у нас мероприятие. А чьи произведения исполняются здесь? Произведения исполняются очень у пианистов, много произведений исполняет Татьяна Фёдоровна Шалгиновой. Очень интересные, такие колоритные произведения. Дети любят. Вот у меня лично, как у преподавателя фортепиано, дети очень любят произведения Татьяны Фёдоровны и с удовольствием их играют. Исполнено, мы ещё играли произведения Георгия Ивановича Челборакова, затем произведения Марины Хакимовой. Тоже очень интересно. Играем, в ансамбле играем их произведения. Ну, национальные инструменты. Я, ну, там, я Улугбашева, также Георгия Ивановича Челборакова. интересно, ансамбль «Скрипачи» здесь будет сегодня играть, кстати. Очень интересно, слушала на репетиции, очень достойное выступление, понравилось. Можно ещё узнать, вот, какие возрастные категории здесь, ну, по возрасту? Да. Что за ученики, вот, сегодня студенты? Получил мальчик, самый юный, 6 лет. И, ну, видимо, там ещё старше колледж, ещё колледж приняли участие. Очень большой возрастной такой вот диапазон. Поэтому очень интересно. Концерт очень интересно детям. Слушают, с удовольствием пришли сегодня. А цель этого как конкурса? Цель конкурса — это пропаганда, вот именно музыка хакасских композиторов, чтобы дети знали свои истоки, вот, как бы вот звучало это и Лариса Юрьевна, что вот именно род тебя, вот моя ученица Кокова Саяна, род тебя оберегает. Очень понравилось это выражение, да, очень колоритно, очень такое, знаете, вот, тёплое такое вот мероприятие. Прям очень хорошо, очень. И последний вопрос. А много ли у нас композиторов, которые пишут, ну, именно хакасских? Ну, есть союз композиторов, я так понимаю. Есть, как бы, вот, Оксана Герасимовна Лахтаева. Я, извините, я хотел спросить, достойных композиторов. Композиторы-то есть, а вот достойных, которые любят у нас исполнять. Ну, вот, пианистов очень любят Анну Фёдоровну Шалгинову. А вот произведение Георгия Ивановича Челборакова не так много, но всё равно играем. А затем Киштеева, играем тоже произведение Юрия Киштеева. Ну, здесь будет звучать, по-моему, ещё Улугбашева произведения звучат. Ну, как бы так. Спасибо, спасибо. Это чисто для информации. Спасибо. Я готов. Я тоже. Ага, поехали. Ага. Мария Сергеевна, пӱӱн ниме полча мында, чоохтап пиріңер, пожалуйста. Пӱӱн мында полча концерт и награждение, пеер палаларны, ой, кемдер анда пу конкурста участвовать полған, и кем сыххан, лауреаттар пол парча конкурстың. Ниме, ол адалча на лучшее исполнение произведения композиторов Хакасии. Мария Сергеевна, а кемнің ол сағызы полғандыр, вот пу нимені, марығды иртірерге паза хал ойын иртірерге? Адалча Союза композиторов Хакасии, аның оларның полған сағыстары, олар аны піске предлагать иткеннер, а піс вот ол араласхабыс ол конкурста прай инструменттер, оларның ойнап пасхан произведениелерін, оларның пьесаларын ойнапчабыс. Мария Сергеевна, пістің композиторларның пасхан ойыннары че хайдағ инструменттерге килістіре? Но пасчалар пістің основной прай, конечно, парчаны фортепианоға адалчалар. А піс уже оларны перекладывать ит парчабыс паза пасха инструменттерге. А вот мында ойнапча прай инструменттер, мында пістің и скрипкалар пар, и хомыстар уже. Специально пасхан хомысха пар ох произведениелер. Вот пістің кем обработать иткен ол произведениелерді, композитор Челбораковтарның. Аннаңар піс оларны ойнапчабыс. Сірер музыкаға ӱгредігде хайди че ах сағаллар саринда-зар, улуғлар саринда че, ну, в смысле, опыттығ кізілер че, аны хоостыра мындағ марығ туза пирче бе, ниме кӧстел парған ол? Сағынза, чахсы ниме итчелер пістің союз композиторов. А то піс пістің, позы пістің кізілерні тың чахсы пілбинчебіс. А мында и чиит композиторлар пар, и прай произведениелер, прай композиторлар піс, может, ойнап сығарбыс. А то піреелерін чахсы пілчеткен Челбораков пар, ол композитор. А паза кем мында пістің Шалгинова Татьяна Фёдоровна кӧп пазылыс пасхан, аны ойны кӧп ойнапчалар. А пасхалар тоже пасханнар. Юрий Егорович Киштеевтің произведениелерін прай ойнапчабыс. А ам чииттернің произведениелерін, может, тоже ойналар, сарналар. Андар, ниме, харабыс кӧрер, чахсырах парча инструменттердең. А то пістің, ну, піс обработка итчебіс, пістің требование пар. Пістің инструменттернің ойнарға, пос национальный инструменттер, пос музыказын ойнарға. А пасха инструменттер мының алнында чох полған, індіг, аннаңар олар, мына, тың мос араласпааннар. Ам тізер, індіг конкурс полза, прай инструменттер тоғай айланзар, пайтын кӧріп, ойнап одырлар пос композиторларын. Мария Сергеевна, пӱӱнгі кӱнде Хакасияда, ниме, пу оркестрлер паза кӧг тиріглерін ойнапчатхан коллективтер, школалар, ӧмелер парлар ба, кӱстіглер бе, хайдағ паалағ пирерҷіксер? Ну, пістің ансамбльлер, ойнапчатхан ансамбльлер, айтса, пістің пос инструменттернің ансамбльлер, айтса, основной это ойнапчалар олар сарыннар, тахпахтар ойнапчалар, постары хайда мындағ композиция ойнап парчалар. А специально пасхан пістің дее ансамбльға індіг айдар чох пістің. Аннаңар, может, андар айланзар, пасса чох чахсы полар иді. Піс ведь в основном піс алчабыс, перекладывать итчебіс оларны, пасхан вот фортепиано пазылған инструменттер, пьесаларны прай перекладывать итчебіс. А аннаңар пос пістің инструменттерні кӧп пасхан пір дее ниме чоғыл. Мария Сергеевна, сірернің чоохтарың хоостыра пістің композиторлар пірігізі пу пістің кӧзідігде пу хал ойынны истіп ал, кӧріп ал, арса, тоғызын ідӧк алыстырыбызарбыс, я? Ну, чахсы поларҷых иді, ниме, айланзар пістің инструменттерінзер, ансамбльларда пос инструменттерінзер айланзар, чахсы поларҷых. Сірер, ниме, пу искусство школазында Асхыстағы тоғынчазар ба, алай Ағбандағы, ниме, пастағы, Кенельнің адынаң пастағы школадаң же ӱгренҷілерді ағылғазар ба, марығ араласчыларын пеер алдыра? Ну, мин же Абакан тоғынчам, Абаканнаңар мин школа тоғынчам, пістің первый школада, именно Александр Александрович Кенель адалча ол. Аннаңар, аннаңар килген минің анда палалар кӧрчем, ол палалар араласханнар и тох место алып алғаннар, ол палалардаң килгем хада. Хайдағ паалағ пирерҷіксер? Пістің амғы ӧсчеткен же палалар сағамғы тӧлҷі, чииттер дее же, ӱгренҷілер дее, хайдағ синделер? Оларға ам даа ӱгренерге, ӱгренерге, ӱгренерге бе, алай хайдағ-да чидіглер пар ба? Ол ідӧк сірернің ӱгретчілернің тоғыс салтары нимес пе зе? Ну, прай чуртаста кізі ӱгреніп одырча, ӱгреніп одырча, ӱгреніп одырча. Аннаңар хайдағ даа возрастта кізі ӱгренче. Чииттердең постепенно ниме ӱгреніп одырчалар. Улуғлары тох ӱгреніп одырча. Мин палаларға айтчам, мин ам даа чӧрчем ӱгренерге. Прай концерттерге чӧрчем, не только истерге, а ӱгренерге. Хайди кізілер ойнапча, ниме ойнапчалар, хайдағ чуртас парча ол сфера культурада адалчатхан чирде. Аннаңар палалар читчелер чидіглерге, и олар аннаңар и первое место занимать итчелер, первое, второе, всякие места, лауреат полып парчалар. Конкурстаң конкурсха. Аннаңар айдарға ӧсче, ӧсче, вот пістің школаларда ӧсче, я, состав палалар чахсы тоғынчалар, оларның тоже ӧзіп одырча. Аннаңар мында айдарға кирек пістің мында тоғынчатхан по национальным инструменттерде. И директор хада тоғынча Нелли Григорьевна Седмешева, и Юлия Ташкенова, Юлия Ивановна Ташкенова матап тоғын парча, кӧдір парча, палалар чахтап, палаларды, ир палаларды. Мин айтчам, хайди олар тудып алчалар даа. Пістің палалар ведь, ир палалар тың хынминчалар тох поларға. Ну, мында ол хайда, ада хынығ олар тут парчалар. И прай конкурста олар араласчалар. И Тарина Аркадьевна, мин Токмашева, ол мында тоғынча чиит учительлер. Оларның мында чахсы коллектив, дружный, айдарға кирек, по национальным инструменттер кӧдір парчалар олар. Аннаңар оларның чахсы, айдарға кирек, ӧс парча мында. Парчын потихоньку ӧсчебіс. Аха. Халғанҷы ла сурығ, а сірер постарың музыка пас кӧрерге кӱстен кӧрбезер? Сурып алғанда чоохта. Алғыс ползын. Всё, всё. Мы набрали. Пока ты снимаешь, я успеваю. Российской Федерации, народный артист Республики Хакасия и член Союза композиторов СССР. Им написаны, присутствуют напевы, лады, ритмы родного хакасского фольклора. Это богатый, яркий и оптимистичный мир. Георгий Челбораков. Обработка Спартака Прасановича Кима «Ах хазың». Исполняет Таштандинова Яна, детская музыкальная школа номер 1 имени Кенеля. Класс заслуженного работника культуры России. Геннадий Челбораков.